Mga tugang aramonta daw po ang istorya. Operation Mayon 2023 DZGB Special Coverage. Latest po na informasyon tungkol sa Mayon Volcano. Yen, detalye mo. Good morning, VP Henry. Good morning sa mga parantabay. Sa Giraray na nagtaas ang aktibidad kang bulkang Mayon, kang mairehistro ang 107 beses na paglinog sa nakalihis na 24 oras. Sigun sa Feebox, halos 5 beses ining na WBP sa 24 volcanic earthquakes na nai-report kang nakaaging Domingo. Mantang suminakat naman sa 241 na rockfall events, as in 17 na dome collapse, pyroclastic density current events sa nakalihis na 24 oras. Suminakat naman sa 753 na metriko tonelada ang sulfur dioxide. Sinundan naman ini nagkaigwaman di Henry Nindigasing na uminabot sa 750 metro ang taas sinapadpad sa General West. Mantinido man ang pagbuga kang bulkan na uminabot o pagbuga kang laban na uminabot sa 1.3 kilometros kung saan apektado ang Miisigali. Sa parte naman kang Bungagali, nasa 1.2 kilometro man Giraray. Within 3.3 kilometers ENVP hali sa crater kang bulkang Mayon. Dahil VP sa halangkaw na level kang pag-alboruto kang bulkan, nangapodan ang Feebox sa mga lokal na gobyerno na sa laog kang 6 km radius permanent danger zone na siguruhon na sa inda mga residentes, lalo na sa mga nag-evacuar na dainan ng po bumalik sa area. Tinawan doon ka Feebox na peligroso ang pagbulos kang lava asin pagbuga ng abo asin mainit na gas in kaso magpadagos ang pag-alboruto kang bulkang Mayon. Sa ngunyan mantinido na nakataas ang alert level 3 sa bulkang Mayon asin padagos ang pangapudan kang Feebox sa gabos ng mga residentes asin sa gobyerno lokal na mantiniron man ang pag-monitor sa palibot para makaligay sa anuman na peligro. Ang latest VP hali sa Feebox at imandigdi sa Newsbase with Derek Mar and Angel and Nicole, Jenny Balyaran. Good morning. Operation Mayon 2023 DZGB Special Coverage.